Tang iba mapang nung, Kaba Choir nungi asenoki ken ana angashitsü, anungji parnok nem tang mapang agütsür. Parnok atudang, ken ana atentsüba title ji, mezüngbuba Exsultate, aji Tenüngsang Ken 98:4 nung ajemdaker mejenba ken ka lir, aser iba ya oshi ya putra balaka ta atendang nenoki angashitsü. Kechiba süra bang iba ya Latin oshi nung züluba mejenba ken ka lir, Exsultate cantate Deo. Iba tetezüji pelateba Tsüngrem dang ken tenang. Aser tanabuba ken title ji Taochi Kuli. Asenok yangi choir tem ya, Arogo Choir lanurtem ta sanüker shiogo aser reprangdang nenok ajaki aikati yabo lanurtem dang ayar sangur ta dang repranga litsü, saka Arogo Choir nungi kibong kümer alirtema tensema lir. Anungji asenok ajak parnoki atenba ajanga temoatsü angutsü sarasadema mendi ta ayongzüker. Jubilate cantate.